Makanya orang-orang arifin, orang-orang arif bilah mengatakan apa? La na'budu rabbana lam yaro. kami tidak akan sembah Allah itu. Kalau Allah yang kami sembah itu belum kami saksikan, belum kami lihat. Berarti menyaksikan menyaksikan Allah dalam beribadah itu adalah suatu hal yang wajib. Suatu hal yang wajib bagi diri kita kalau kita tidak menjadi ibadah yang hampa, ibadah yang sia-sia. Makanya Allah ingatkan kita dalam surat Al-Hijr ayat 99. Kalau tidak salah benar tuh Bapak Ibu. Wa hata rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Sembahlah rokmu itu. Beribadahlah kamu kepada Tuhanmu itu hatta ya'tiyakal yakin. Sehingga benar-benar datang di dalam hatimu, benar-benar terbit di dalam ruhanimu. Itu suatu keyakinan. Jadi, beribadah kepada Allah itu mesti muncul di dalam hati suatu keyakinan. Kalaulah kita beribadah kepada Allah, mesti hidup keyakinan di dalam hati. Lalu, keyakinan yang dikatakan Rasul itu seperti apa sebenarnya? Maka dijelaskan oleh Rasul al yakin al iman Yang dikatakan yakin itu kata Rasul adalah iman yang sempurna. Kalaulah beribadah kepada Allah itu mesti iman yang sempurna yang hidup di dalam hati ini. Lalu iman yang sempurna dalam beribadah itu yang seperti apa? maka ditegaskan oleh Baginda Rasul kepada kita kembali yang dikatakan iman yang sempurna itu dalam beribadah kepada Allah adalah antu minu biru di mana kamu benar-benar menyaksikan Allah yang kamu imani itu inilah puncak daripada ibadah itu Makanya di dalam surah az ayat 56 itu Allah katakan apa kepada kita? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa Tidak aku ciptakan jin dan manusia itu untuk beribadah kepadaku. Ibadah itu makna hakikatnya liya'rifani. Pengabdian kita kepada Allah itu hakikatnya untuk mengenal dirinya. Hakikat mengenal dirinya ini yang disebut namanya dengan liko, perjumpaan dengan Tuhan. Jadi, orang yang mengenal Allah itu sebenarnya adalah orang yang telah liko, orang yang telah berjumpa dan bersua. Hakikat liko, hakikat berjumpa dan bersua itu ini yang disebut namanya dengan musyahadah. penyaksian. Hakikat musahadah, itu yang dikatakan namanya dengan muwajah bertatap wajah. Hakikat bertatap wajah itu yang disebut namanya dengan fana. Hakikat fana itulah yang disebut namanya dengan bako berkekalan. Jadi ketika kita melakukan satu ubudiyah, berzikirkah kita namanya? Maka zikir dan ibadah yang kita lakukan itu benar-benar zikir dan ibadah yang sudah mengenal dirinya supaya kita bisa berjumpa dan bermusahada. Yang menghantarkan diri kita ini benar-benar dalam keadaan fana. Hilangnya akan keakuan wujud dan diri kita ini di dalam keakuan wujud diri Allah. Hilangnya sifat kita ini di dalam sifatnya Allah. Kalaulah sudah fana, Sudah lenyap, sudah hilang ujud dan sipat kita ke dalam ujud dan sifatnya Allah. Maka ketika itulah sebenar-benarnya kita sadar, dengan puncak kesadaran yang tertinggi, rupanya bukan kita lagi yang beribadah dan berzikir di sana. La solatah ilallah, la yazkurullah ilallah. Tidak ada yang solat, melainkan yang solat itu sebenar-benarnya adalah dia. Tidak ada yang bersikir dan ingat. Melainkan yang bersikir dan ingat itu sebenarnya sebenar adalah dia. Maka ibadah yang kita lakukan, setelah kita mengenalkan dirinya, itulah yang disebut namanya ibadah yang daimun. Ibadah yang berkekalan. Ibadah yang telah bermakrifat kepada dirinya. Tidak ada lagi sebesar zarah, Adanya pengakuan kita ini dalam melakukan suatu ubudiyah, amalia kepada dirinya. Melainkan hanya Allah lah semata-mata yang memuji dan yang mengingat akan dirinya. Akulah yang menyembah dan memuji akan diriku sendiri. Tidak ada siapa-siapa. Maka itu yang Allah katakan kepada kita wa ana rabbaka usolli akulah rokmu yang benar-benar sholat itu bukan dirimu ya. makanya diri kita bukanlah kenyataan wujud diri kita akan tetapi diri kita ini nyatanya akan wujud diri Allah Allah lah yang wujud Allah lah yang sebenar-benar diri itu Bapak Ibu untuk mengenal Allah yang Wujud dan Allah yang sebenar-benar Diri, ini yang akan usah antarkan pemahamannya, supaya jelas Tuhan yang kita imani itu Tuhan yang mana sebenar-benarnya, atau Tuhan yang kita imani selama ini Tuhan yang berbentuk huruf dan lafaz? Kalau Tuhan yang kita imani selama ini berbentuk huruf dan lafaz, berarti kita telah menjadikan tulisan Allah itu menjadi Tuhan dalam hidup kita. Ini yang disebut namanya syirik yang nyata itu. Padahal Allah mengatakan wa minan nasi mayabudullaha ala harfid. Ada sebahagian daripada manusia ini dia mengaku menyembah aku, dia mengaku mengingat aku, dia mengaku bertuhan kepada aku. Sebenarnya yang disembah dan diingat dan dituhankannya itu bukan aku, Melainkan adalah huruf Allah, lapas Allah, dan tulisan Allah. Jadi, untuk lebih jelas, Bapak Ibu, pemahaman tentang Tuhan, ya, ini uh, diperhatikan betul. Ustaz akan tinggikan uh, kajian kita malam hari ini, ya. <tuh> Di dalam Al-Quran, Surat Al-Insan, Bapak Ibu, ya, dijelaskan oleh Allah, ayat 1 itu hal atah alal insan hinu dahri lam yakun sayan telah datang kepada manusia kepada insan satu waktu dari masa yang tidak pernah bisa disebut yang tidak pernah bisa diceritakan, dijelaskan, diungkapkan dengan kata-kata dan suara. Kalaulah ada masa dan waktu, ya, yang tidak pernah bisa dijelaskan, diungkapkan dengan kata-kata, "Lalu siapa yang ada pada masa itu?" Sebelum disebut insan, sebelum disebut namanya waktu dan masa, dan sebelum disebut namanya alam, yang ada ketika itu adalah dirinya. Bahkan kata-kata dirinya juga belum ada kata pada itu. Maka masa inilah yang disebut masa gaibul guyub namanya. Masa gaibul guyub itu masa kehampaan dalam ketiadaan. Mana masa kehampaan dalam ketiadaan itu masa kegaipan di dalam kegaipan? Ini yang disebut namanya masa kehampaan dalam ketiadaan. Yang tidak pernah bisa disebut, yang tidak pernah bisa diceritakan. Inilah yang dikatakan rahasia hakikat diri Tuhan itu. Jadi, rahasia hakikat diri Tuhan itu betul-betul hampa dalam ketiadaan. Kosong sebenar-benar kosong, benar-benar tidak ada, Bapak Ibu. Karena dia adalah kosong, benar-benar kosong, benar-benar tidak ada, maka dimunculkanlah suatu istilah, menjelaskan dirinya dengan sebutan goibul goib, goib di dalam kegaipan kosong di dalam kekosongan tak bisa dijamah dia itu tidak bisa dijangkau karena dia tidak bisa dijamah dan dijangkau dianalisa oleh ilmu pengetahuan dan oleh akal fikir maka disitulah dia menamai dirinya dengan Allah jadi Allah itu nama bagi kekosongan itu Allah itu nama bagi kekosongan Allah itu nama bagi kehampaan Allah itu nama yang tidak bisa disebut Hah? Nama yang tidak pernah bisa Dianalisa, diuraikan dengan Kata-kata dan ilmu pengetahuan Itulah yang dikatakan Allah itu nama bagi dirinya Kehampaan itu yang sebenarnya Yang membuat kita itu Panik tuh, Ya yang membuat kita ini terheran-heran dan tercengang-cengang hati Allah itu. Disitulah dikatakan Allah itu nama bagi kekosongan, nama bagi goibul guyub, nama bagi hampa dalam ketiadaan itu. Nah, yang kosong itulah yang sebenarnya yang ada itu. Hampa dalam ketiadaan itulah sebenar-benarnya diri yang sebenar wujud, diri yang sebenar ada. Maka segala yang ada, segala yang wujud. Kita ini ada, segala sesuatu ini ada. Adanya di dalam ketiadaan. Ya. Segala yang wujud, segala yang ada, semua kita ini ada di dalam ketiadaan. Ada dalam kekosongan, ada dalam kehampaan. Bagaimana memahaminya? Kita ini ada di dalam ketiadaan segala yang wujud dan segala yang ada, ada di dalam kekosongan itu. Ini yang disebut namanya ilmu, mengambil buah di dalam biji menebang pohon di dalam bijo Bukan ajo dah Bijo Tau bijo? Biji Nah lihat bisa mengantarkan eh, Pemahaman ini Ya <tuh>